Vor der ungewissen Zukunft Gott vertrauen. In den ausweglosen Lagen Gott vertrauen. An den hoffnungslosen Tagen Gott vertrauen. In den angsterfüllten Stunden Gott vertrauen. Vor der ungewissen Zukunft Gott vertrauen. In den ausweglosen Lagen Gott vertrauen. An den hoffnungslosen Tagen Gott vertrauen. In den angsterfüllten Stunden Gott vertrauen. Aulta, die das Leiden litten, Krisen, die die Angst vermehren, Mauern, die die Sieg verbauen, Pläne, die wir nicht durchschauen, Menschen, die uns Angst einjagen, Nöte, die sich überschlagen, Dramen, die uns sprachlos machen, Sorgen, die zu schlafen machen. Euer Herz erschrecke nicht. Glaubt an Gott und glaubt an mich. Euer Herz erschrecke nicht. Glaubt an Gott und glaubt an mich. Vor der ungewissen Zukunft Gott vertrauen. In den ausweglosen Lagen Gott vertrauen. An den hoffnungslosen Tagen Gott vertrauen. In den angsterfüllten Stunden Gott vertrauen. Aufbruch, das Unbekannte, Schatten, das Ungeplante, Abschied, der uns immer schwer fällt, Zweifel, der das Herz zutiefst quält, Fehler, die man nie verziehen kriegt, Schuld, die schon so lang zurückliegt, Hoffnung auf den neuen Anfang, Ängste, weil er so oft misslang. Euer Herz erschrecke nicht, glaubt an Gott und glaubt an mich. Euer Herz erschrecke nicht, glaubt an Gott und glaubt an mich. En dise Tiet feelt ekj soo, ekj läs väl em Oolen Tastament. Un väl en Jesaja ooda Jeremia, un mie interessieet daut sea. Doa, un doa finj ekj Dinja waut ekj jleew vondoag dän Dach, wie kjennen eene goode Lia doavon nämen. Soo, ekj well vondoag mol eene Jeschicht met junt toop derchgonen. Weet jie, wan ekj dise Varsch läsen doo, dit es en de Bibel vom Oolen Tastament, ekj kom emma bat doa, wua ekj see, waut fa een groota Gott wie haben. Un waut ekj sea enjeworden, es dit waut ekj jelieet hab, wan ekj hia studieren doo un derch ons Läwen, like wie aula, waut ekj jelieet hab, es, Gott lat sikj nich spälen. Wan Gott haft nä jesajcht, daut meent nä, daut meent nich veleicht. Un wie finjen daut väl en daut Oole Tastament von de Kjinja Israel. Un wie wudden veleicht maunchmol soo denkjen, na, wie wudden oba väl bäta kjennen aus aul daut. Nich soo, wie wudden aula horchen. Oba ekj jleew, wie sent aula Menschen un wie sent uk, haben Kortkomenheit en ons Läwen. Wie sent uk nich emma soo oppmoakjsom, waut Gott jesajcht haft. Maunchmol jleew ekj selwa noch een bät en Twiewel. Un ekj finj em Oolen Tastament wundavolle Varsch hia. Ekj well en Jeremia Kapitel 9, Varsch 24 mol bät äwagonen. Un dan well ekj met dise Jeschicht, waut ekj finj en 1. Samuel. En Jeremia 9, Varsch 24 sajcht: "Lot däm, wäa sikj beriemen deit", ooda glories opp Enjlisch, jo, dee saul sikj beriemen en dit, daut hee kaun mie vestonen un hee mie kjanen deit. Un dit Varsch es mie emma sea väl wieet. Hia sajcht Gott: "Frei die, dan mol die selfst mol riemen, puchen doamet, daut du mie kjanst aus dien perseenlicha Heilaunt, daut ekj sie Gott en dien Läwen." Un waut Gott sajcht hia, ekj hab eene Freid en dit. Un weet jie waut, Gott sajcht, hee haft eene Freid en daut, wan wie am lowen un priesen, oba hee krakjt daut Jäajendeel, waut en ons Läwen passieet, wan wie jäajen sien Wuat gonen doonen. Dan es Gott uk noch emma Gott. Oba weet jie waut, hee woat ons strofen, toom ons trigj en de Lien nenkomen, wua hee ons well han. Un weet jie, hee deit aule Dinja ut Leew. Daut woa ekj emma aun, even em Oolen Testament, hee deit daut. Un aus ekj doa läsen deed en 1. Samuel Kapitel 4, doa finj ekj de Jeschicht von de Arche. Un mie wia sea waut interessaunt, daut Gott soo nau wia met dit een Dinkj. Un weet jie, waut mie kloa wort wia, wua emma dit wia, daut es wua Gott wia, siene Jäajenwuat wia doa. Un weet jie, wie finjen de Kjrich, waut emma wia, mank de Menschen, de Velkja doa, daut haud sikj to doonen, wäm sien Gott daut stoakjste wia. Un weet jie, de Filista hauden äa Gott, dee Gott wia haulf Mensch un haulf Fesch. Dee hauden soon Bilt, daut es doa von däm. Ekj weet nich krakjt, woo dee am jeloten haben. Un dan mott maun een bät Bilda bekjikjen un soo wieda. Oba kjikj mol, dise Filista säden, mien Gott es stoakja aus de Israeliten äa Gott. Un nu kjemt hia wada een Kjrich aun. Okay? De Israeliten feelden sikj soo, dee hauden emma een Kjrich hia. Un dan hauden sikj dit Mol, daut dise Filista, dee kjeemen wada opp. Un nu wullen see wada de Israeliten jewennen un unjadon moaken, daut dee kunnen Sklowen han, jo, Hab un Goot aunnämen un soo wieda. Weet jie, wan ekj denkj aun aul de Jetta, waut en dee Tiet wieren, waut wie vondoag noch han, wua Menschen soo gottloos läwen, dan, daut wia en dise Tiet nuscht von soon Staut. Jieda Mensch wist, doa wieren Jetta. Weet jie waut, bloos de Kjinja Israel, dee hauden dän rajchten Gott. De Gott von Abraham, Isaak un Jakob, dee haud sikj openboat hia un soo wieda, nich soo? Un dit es wua et nenkomen deit. Jo, krakjt dise Tiet, wua aules toopkomen deit. En 1. Samuel 4 finj wie de Filista, dee komen en Kjrich jäajen Israel. Varsch 2, wua ekj hia aunfang, Kapitel 4. Hia sajcht, de Filista deeden sikj väastalen jäajen Kjrich jäajen Israel. Un aus de Kjrich toopkjeem, dan vespäld Israel jäajen de Filista un dee veluaren 4000 Mana. Wan eena mol läsen deit, woo väl Menschen em Kjrich omkomen hia, daut es fa de Filista. Jo, aun de rajchte Sied es een Bilt jemolt von een Mensch. Jo, daut wieren de Armeeen, waut sikj toopstalden, wäa emma daut stoakjste wia, dee jewonnen däm. Soo, en dise Kjrich hia, nu komen de Israeliten, un dee komen jäajen de Filista, un dan hauden de Filista jewonnen. 4000 Mana veluaren äa Läwen hia von de Israeliten. Soo, dee backten trigj. Nu deeden de Äwaste von de Armee goanich lang froagen, waut hab wie oajch jedonen? Äa Froag wia, wuarom halpt Gott ons nich? Un weet jie, un dise Mana dochten soo, well, dan woa wie mol Gott häabrinjen. Dan woat et schaufen. Weet jie waut, wua emma de Arche wia, daut wia äa Enbilnis, daut es wua Gott wia. Soo, waut see deeden wia, dee roopen de Mana, waut de Arche sullen holen. Un dit wia en Shiloh, nant sikj de Staut. Daut es wua de Arche woat dan rutjeholt. Weet jie, de Arche kunn bloos een Maun seenen, eemol daut Joa, un daut wia de Huagepriesta. Dee kunn en dise Städ nengonen toom reinmoaken, soo staut wieda. Oba waut de Juden dan hauden jelieet, daut wia dit. Kjikj mol, wan de Priesta nich rein wia, dan wudd Gott däm doot moaken. Wäa emma doa dicht bie kjeem, däm wort daut Läwen jenomen. Soo waut de Juden deeden, dee bungen däm Huagepriesta een Strank rom de Been. Un wan hee nenjinkj, un wan nich aule West mol rutroopen deed, dan wisten see, hee wia doot, dan musten see am rut schlapen, soo daut daut ladich bleef. Un weet jie, nu wia et nich de Faul doafäa. Jo, nu wia et werkjlich eene Emergency hia, daut dee wullen de Arche doa han. Soo, dise Arche wort doa rutjeholt. De äwaste Priesta hia rand doa nenn, dee deed daut toodakjen. Weet jie, wua emma de Arche rutkjeem, äwa de Welt wia, dee must toojedakjt sennen, because et wia een heiljet Dinkj. De Menschen kunnen nich nenkjikjen, dee kunnen nich naunkjikjen, et wia too väl too heilich fa de Menschen. Soo, see deeden de Dakjen schwind, de Dakj doa äwa. Kjikj mol, dit wia onjefäa waut et wia, von buten, uk von bennen Golt. Un doa bowen wieren de Cherubim, jo. Wie wudden veleicht Enjel nanen, oba dee haben een aundren Nomen hia. De Cherubim, dee wieren doa bowen. Dit nant sikj de Jnodensett, de Mercy Seat. Gott säd, hee wudd dan veleicht rechten un soo wieda. Un weet jie, dee hauden de Pols bennen. De Pols wia uk besondasch. Daut Dinkj sull niemols woaren oppjelot. Daut sull von Priesta, oba daut wieren nich bloos jeweenelje Priesta, daut musten besondre sennen. Okay? Soo, wie finjen daut bloos de Volkj Israel, von Levi, dee kunnen han, oba bloos Levi sien Sän Kohat, däm siene Nokomschoft kunn de Arche aunschieren. Daut wia bloos bie de Pols, de Mana jinjen nenn, bloos bie de Pols däm aunfoten, opp de Schulla schnapp, dan jinjen see auf. Un weet jie, nu wort dit hia rutjeholt en een Kjrichstab. Daut es een sea interessauntet Dinkj. Hia sajcht et, aus de Arche doa han kjeem, de Israeliten äa Moot, daut jinkj bloos derch dän Dak. Dee fungen aun soo to brellen. Dee sajen, de Israeliten sent sea ludet Volkj, de Araba uk. Wan dee toom Kjrich jinjen, de Frues wudden aule Sorten Jelud moaken, dee wudden brellen un soo wieda. Un nu sent de Juden soo moodich, nu es Gott en äare Medd. Un de Filista, weet jie waut, dee hauden Angst. Because see wisten, waut Gott jedonen haud. Oba weetst waut, ekj jleew doch, daut väle Jetta hauden daut en Ägipten jedonen. Daut wia äare Enstalunk, dee Tiet, jo. Wäms emma Gott daut stoakjste wia. Un waut jie een bät nenloten deit, waut dise Menschen denkjen, daut es werkjlich interessaunt. To dee Tiet, dee denkjen aundasch aus wie. Wie haben de Bibel, wie haben dän Heiljen Jeist, wie haben soo väl Väarajchten, waut dee ieescht emol goanich hauden. Soo dise Menschen von kjlien aun, daut wia bie Shiloh, bie de Stiftshütte doa, daut es wua äa Gott bie wia. Oba nu haben see dän Gott rutjebrocht. Nu es dee doa mank an doa. Un weetst du, daut wia, wua de Priesta aul sea sindjet Volkj wia. Wie finjen daut de Eli siene Säns, dee wieren sea gottloos, dee läwden gottloos, dee deeden gottloos hia. Daut Volkj wia sea wiet von volkomen hia. Un weetst du, wan Gott ieescht lat Dinja passieren, dan mott wie ons maunchmol froagen, waut es doa oajch en mien Läwen? Weetst du, Gott deit uk strofen. Hee es een leeftolja Gott, oba hee deit uk noch mol strofen, wan wie nich horchen doonen. Maunchmol es de Faul, wie weeten soo väl bäta, oba wie doonen de Dinja goanich. Wie weeten, wie sullen daut doonen. Un wie doonen daut nich. Un krakjt soo aus de Israeliten hia. Nu hauden see eene Jeläajenheit. Nu wullen see dän Kjrich mol jewennen. Nu wia Gott en äare Medd. Es dise nenkomen dan, de Juden sent nu soo mootich, de Israeliten, dee brellen un schrieen. Un de Filista, nu fangen see aun opptobakjen. Nu weeten see nich, nä, sell wie no Hus gonen ooda sell wie hia noch fechten? Un dan sajen some von äare Äwaste, sajen: "Stalt junt mol opp soo aus Mana. Sent jie nich Mana? Dan fajcht emol. Woa wie äare Sklowen sennen?" Un weetst du waut, de Filista, dee roopen äa Moot toop un dee fechten noch eemol. Es de Arche noch en äare Medd? Un weetst du waut, daut näakjste Mol, aus dee toopkomen dan, ekj woa hia sajen, daut, ekj woa Varsch 10 aunfangen. Hia sajcht, de Filista fechten un Israel wort wada, de Filista jewonnen. Israel was defeated. Un jieda Maun rand fuat. Un wia een groota Schlacht doa. Hia sajcht et, 30.000 Soldoten worden dootjemoakt. Von Israel, nich de Filista. Un de Israeliten dochten soo, nu wia doch Gott en onse Medd, nu woat hee doch schaufen. Un weetst du, wan de Filista, dee hauden nu waut jewonnen, waut see noch niemols hauden. Nu hauden see Israel äa Gott jejräpen. Kjenn jie vestonen, waut see denkjen deeden? Dit wia daut. Nu hauden see daut faustjenomen. Nu woat et schaufen. Soo, Israel, dee must no Hus, dee haud vespält. Dise Mana hia, dee haben nu jewonnen. Un dan es hia de Jedanken, nich soo? Hia de Filista wisten daut, waut en Ägipten passieet wia, dee Jeschicht wia noch doa. Un wan eena daut een bät denkjen deit, jo, dise, de Filista dochten aun waut Gott haud jedonen bie de Ägipta un soo wieda. Oba weetst du waut, dee fechten noch eemol, 30.000 Mana faulen dit Mol em Kjrich. Un dan haben see noch de Arche jejräpen doa un fa an, daut wia daut baste Dinkj, waut jemols kunn jeworden sennen. Israel, weetst du waut, dee kunnen daut nich vestonen. Wuarom hab wie vespält? Oba daut es gaunz kloa, wuarom dee vespält haben. Fangen wie een kjlien bät wieda. Doa sajcht Samuel, un dee Samuel, Aufjettarie mol wajchlajen. Weetst du waut, dee hauden väl veschiedne Jetta noch mank an. Wan see uk Shiloh en de Tempel hauden, aules wia doa. Oba de Menschen, dee hauden aul Aufjettarie, väl veschiedne, deeden see noch emol aunbäden. Dee kjeemen nich loos von daut, feeld ekj soo. Oba weetst du waut, hia well Gott, brukt aundre Lenda hia emol toom de Menschen strofen. Weetst du waut, nu haben see soo väl Mana vespält hia. Soo, wie haben aul dise dusende Mana sent doot. Dee komen nich mea no Hus, nu haft Israel een grooten Kjrich veloaren. Un dan haben see noch Gott siene Arche vespält. Un nu sent de Filista soo mootich, weetst du waut, see denkjen soo, nu wellen see daut no Hus nämen, nich soo? Un oba dan wia de Froag hia, na, waut sellen see doonen met dis Gott, waut see jejräpen haben? Un hia sent wie rajcht vestonen, ekj sell dit räden, dan wie weeten, daut jeft een aulmajchtja Gott, ons Voda em Himmel. Oba bie an, daut wia uk Gott. Bloos dise Filista, dee kunnen bloos vestonen, daut wia bloos een von de väle Jetta, waut rom an wia. Waut dis Kjrich haud jewast, wia äa Gott, wia bloos stoakja aus jana äa Gott. Soo, nu nämen see de Arche doa han, bie an, un see weeten nich krakjt, wua see daut sellen han doonen, soo dee nämen dee en de Staut von Ashdod, un dee nämen daut en de Tempel von äa Gott Dagon. Soo, daut es disa hia. Soo, jo, es een bät een Bilt, jo, een bät Jedanken. See nämen dän em Tempel nenn, because nu haben see jewonnen, nu woaren see ver äa Gott, because dit haud jewast, äa Gott wia stoakja. Soo, waut see doonen es, dee parken de Arche doa, saten daut han, gonen see rut, gonen see no Hus. Näakjstes Morjes nenkomen dan, nu es äa Gott omjefollen ver de Arche hia. Dan fangen see aun to froagen, waut es nu passieet? Waut jeit nu väa? Weetst du waut, see hauden eenmol von Gott jehieet, de Gott von de Israeliten, oba wäa wia daut en äa Läwen? Nu wia et jlikj ver äa, ver de Arche hia hanjefollen. Un hee rajcht daut schwind wada opp. Veleicht sieekjen see Uträd, wuarom daut aules passieet es. Oba dän näakjsten Dach zemorjes, weetst du waut dan passieet? Dit Mol wia hee nich bloos omjefollen, daut sajcht, de Kopp un de Henj un aules wia loosjefoaren, wia loosjebroaken doa. Un weet jie waut, dise Menschen, dee wisten nich, waut hia passieet wia. Dee sagen, daut de Kopp un de Henj wieren gaunz aufjebroaken. Un dan funk Gott aun, mank daut Volkj to schaufen. Weet jie waut, opp Spaunisch es et tumores, opp Enjlisch es et tumors. Daut sent Jewaus, groote Schlemsa, waut aunfangen mank de Menschen doa. Un weet jie waut, ekj stal mie soo väa, aus ekj vestonen daut, daut doonen jewaultich wee, Menschen stoawen aun dit. Daut es, woo eene Plag derch daut Launt nu gonen deit. Lota finj wie noch, krakjt en dise poa Varsch hia funk ekj daut nich, oba lota sajcht daut äwen Mies un Rauten sent gaunz derch daut Launt jekomen. Weet jie waut, dee fräten aules opp, vedoawen rein aules. Dit es waut hia passieren deit, wan see han äa Gott ver dise Arche hanjestalt, un see denkjen soo, ons Gott es jrata, oba nu fangen aul dise Weedoag aun hia en dit Launt. Weet jie waut? Met eemol, un weet jie waut, wan dise Menschen soo denkjen aus see doonen, nu fangen see aun to froagen, waut jeit hia väa? Wuarom passieet dit met ons Volkj hia? Un weet jie waut, dee Jewaussen waut dee hauden, some sajen daut wia de Plag. Un wan wie met History kjikjen doonen, ekj läs en 13 bat 1600, doa wieren bloos hundade, dusend, poa Million Menschen jestorwen aun de Krankheiten waut Rauten romdruagen, de Kniepasch oppe Rauten. Some doonen dit doa vejlikjen. Veleicht es et daut jewast waut Gott haft jebrukt, wan de Schlemsa, dee brochten de Menschen om. Wieren väl Menschen doa krank. Soo, weet jie, ekj moak dit hia, aus ekj dit äwaläsen een poa Mol, ekj docht aun dit hia. Wuarom han dise nich mol jedocht, wuarom wellen wie nich dis Gott ons Gott moaken? Nich eemol finj ekj daut. Noch nich. Dee han bloos jedocht, nu, wuarom es dit dis Gott soo stell? Wuarom es ons Gott nich stoakja? Wuarom es ons Gott opp een Jesecht jefollen? Oba nich eena fruach, wuarom wellen wie nich mol de Juden äa Gott aunnämen aus ons Gott? Un weet jie waut, kort läs ekj en Openboarunk doa, en Kapitel 9, funk ekj dän Varsch. Doa sajcht et, aus de latste Tiet kjemt, dan sajcht et, Gott deit väl Plagen opp dise Welt nopp. Oba weet jie waut, de Menschen, dee deeden nich omwenjen, dee deeden nich Buße. Dee wieren hoat. Wan ekj aun Sodom un Gomorra denkjen deed, weet jie waut, de Menschen, daut wieren soon immoralischet Volkj doa, daut sajcht, aus de Enjel de Mana hauden blint jeschloagen, dee sochten noch de Däa. Soo kolt wia et. Dise Filista nu späta. Dee wudden nich aun denkjen, nu sajen, hey, wie han hia een orrajchta Gott hia, wie motten mol een rajchta Gott sieekjen. Nuscht von soont. Nu fungen see aun to denkjen, na, woo doo wie daut, daut wie mol dit looswoaren? Daut onse Volkj nich soo stoawen deit. Waut woa wie de näakjste Kjrich, wan wie nich Mana han? Weet jie waut, soo kjlien sent daut Jedanken han dee doa jehaut. Un weet jie waut, nu worden see en, nu wia eene jratre Macht en mank an jekomen. Soo nu, äa Rot es dit, see woaren no de Darp von Gath, daut es eene von de Filista Staut. Nu woaren see doa han schekjen. Oba weet jie waut doa wia, es, waut doa wia, doa wort bloos groote Onrut en daut Darp doa. Because deeselwje Dinja fungen aun to passieren. De Menschen worden krank, dee kjrieejen soone Tumors en äa Kjarpa un Läwen. Soo wia dan, Menschen fungen aun to stoawen. Menschen aus Fleejen follen om, dee storwen doa. Soo dise Menschen wisten nich, waut see sullen doonen, waut see deeden wia. Dee wullen en de näakjste Staut nenschekjen, daut heet Ekron. Nu wullen see daut mol doa auflevren, un veleicht wieren see daut mol loos, äare Plag. Soo weet jie waut, aus dise Menschen sagen daut aunkomen, see säden, no, no. Wie han aul too väl jehieet, daut woa wie hia nich. Dis Gott hia woa wie nich en onse Medd han. Dan weet wie ons nich Rot. Jo, un ekj well hia en Kapitel 5 läsen. Doa finj ekj de Varsch doa. Bloos daut wie Schreftgrunt han. Nich soo, aundasch weet wie nich, waut aules passieet es. Varsch 10 sajcht, dee schekjten de Arche von Gott no Ekron. De Ekronites, dee roopen rut un säden, nu han see de Gott von Israel no ons jebrocht, om ons doot to moaken, ons Volkj. Dee hauden et aul jehieet. Weet jie waut mie, aus ekj de gaunze Tiet äwadenkjen deed, waut Gott jesajcht haud, woo Gott sikj stoakj wiesen deed. Oba dise Menschen deeden nich Buße, dee wullen nich han. Dee deeden uk von Hoaten leiden. De Israeliten doa, daut wia noch een gaunz aundret Volkj, dee kjanden daut woare Gott aul. Un woo läwden dee, daut Gott dee must strofen hia? Bie de Filista hia, Gott, ekj jleew, Gott haft dee wult waut lieren, daut dee sullen wiedakomen en äa Läwen. Nich soo? Varsch 11, soo dee schekjten, holden toop aul de aundre Herren von de Filista, daut meent de Leidasch, de Äwaschte. Un dan säden see, woa wie de Arche von Gott von Israel mol trigjschekjen. Lot et no äare ieejne Städ gonen, daut nich mea ons Volkj un ons doot moaken deit. Wan wie eene groote Vernichtung en de gaunze Staut, de Haunt von Gott wia sea schwoa opp dit Volkj. Hia mol, waut sajcht daut? Gott siene Haunt wia schwoa opp de Menschen. Un daut passieet hia met de Tumors, met de Mies un aul soone Sort Dinja hia. Un ekj denkj manchmol, daut es bloos en ons Läwen kjikjen, wan Gott ieescht rauf drekjen deit en ons Läwen. Waut deit daut en ons Läwen? Daut kjwält onse Seel, besonda wan doa Sind bennen es, wie nich rajcht stonen met am. Ekj jleew, wan Gott siene Haunt es opp ons, jo. Nä, nich om ons wajchtodrekjen un wie wajchtschuwen, dan es daut, oba weet jie waut, hee well han, wie sellen mol omwenjen, wie sellen mol een aundret Läwen fieren. Oba dise Filista, weet jie waut, nuscht wunk om. Daut sajcht hia nich bie, ekj funk noch nich soo, woo väl von de Filista wieren jestorwen, omjekomen, soo steit. Oba waut ekj finj hia es dit, daut Gott siene Haunt wia sea schwoa opp dit Volkj, soo dee wieren dree Stauten aul en groote Noot, weet jie, ooda dee wisten sikj schier nich Rot, waut sell wie doonen? Un dee schekjten von eene Staut en de näakjste, Menschen storwen, aundre wieren unja soone schwoa, soone schlemste. Jo, Gott, dee Dagon, dee kunn nuscht nich halpen, halp nuscht däm aunbäden, dee deed nuscht nich. Un dan finj wie hia noch, jo, dee wullen sea jieren, daut de Israeliten äa Gott mol wajch. Soo onjefäa en de Bibel finj ekj hia, 7 Moonaten musten dee unja dit lieden. 7 Moonat von Weedoag un Triebsal un aul dise Dinja, eent opp daut näakjste, Noba storwen doa, Rama eent es doa. Dan fangen see sikj aun to froagen. Weet jie, en dise Tiet hia, de Filista, daut wieren, dee hauden veschiedne Jetta un soo wieda, oba dee deeden beese Jeista aunbäden. De Bibel sajcht daut, Gott sajcht daut uk. Hee sajcht en poa Städen, ekj well dee Varsch nu nich läsen, oba em Oolen Tastament finj ekj en poa Städen soo leicht, jo, wua Gott sajcht: "Ekj sie de eensje Gott, un ekj lot kjeen aundra Gott ver mie." Doa es kjeen aundra Gott, sajcht hee. Oba weet jie waut, dise Menschen hia, dee deeden beese Jeista aunbäden. Daut meent, dee deeden maunchmol Heena oppschnieden, met soone Sort Dinja opfren, seenen waut dee doarom weesen. Aul soone Sort Dinja passieed doa. Nu roopen see de Menschen mol toop. Nu wullen see mol weeten, waut sell wie doonen? Un dan finj wie en 1. Samuel 6, Varsch 3, finj wie dit Varsch. Un soo dee säden: "Wan jie dit woaren wajchschekjen, de Arch von ons, von de Gott von Israel, nich daut ladich wajchschekjen. Daut saul trigj no am komen, daut saul waut metjeschekjt woaren, daut hee ons soo kaun äwaseenen, waut wie jedonen haben, daut wie kjennen jeheelt woaren." Un dan doonen dise Priesta hia, dee jäwen eene Idee hia, waut see sellen doonen, nich soo? Soo dee hauden sikj dit to hoolen, daut de Jetta musten wesse Städen bennen wonen. Soo daut meent, krakjt soo aus dit Bilt hia von een Feschgott, von Steen. Soo daut wie daut denkjen, waut see aunbäden deeden. Soo, nu hauden dee sikj toop berät, waut see wudden doonen. Dee deeden von Golt moaken Mies, jo, daut es wua wie finjen dan, wua de Mies mank daut Volkj aula wieren. Un wie weeten, woo väl Mies to nich brinjen doonen, nich soo? Daut diat nich sea lang. Un dan stinkjt aules, nich soo? Oba weet jie waut, dee deeden von Golt, sent daut Mies buen. Dan deeden see noch von de tumores, jo, de tumors. Deeden see uk noch Bieta moaken. Ekj weet nich, woo daut haft jeloten, oba dee deeden aul daut toopstalen. Dan deeden see daut bie de Arche bie doonen, jo, veleicht en eene aundre Doos besied, oba daut sull nu no Hus gonen, jo. Dan fungen see aun to froagen, oba woo sell wie daut? Because see wieren enjeworden, dee kunnen aunerkjanen, daut de Gott von Israel wia an sea doll. Hia wia sea schrots jegonen en äa Läwen. Un waut hia finj wie, jo, hia sajcht et, dee dochten, dee musten mol trigjbrinjen, waut sell wie dan doonen? 1. Samuel 6, Varsch 4 sajcht soo dit: "Nu, waut von Opfa sell wie brinjen, wan wie trigjjäwen?" Dan sajen see: "Wie haben fief goldne Tumors un fief goldne Rauten doa han doonen." No de Herren von de Filista. Doa wieren fief Stekj, fief Darpa doa aul, dee fief Stauten. Un hee sajcht: "Fa de selwje Plag wie ons aula un opp de Herren doa." Dan finj ekj hia, dise Mana sajen: "Wie woaren dise Dinja moaken." Un dan, dit wia de ieeschte Städ, wua ekj enwort, daut wieren Mies jewast, veleicht uk Rauten, nich soo, wua de Krankheiten wieda kjeemen, soo wieda Dinja to nich brochten. Un dee sajen: "Wie woaren dit mol moaken, wie woaren seenen, aus wie dis Gott kjennen tofrädstalen." Moak daut noch kjeene Räd von dis Gott mol werkjlich perseenlich aunnämen un froagen, sajen: "Jo, Gott well sennen." Nuscht von ons daut. Wie aula, daut es aula blint, jo. Krakjt woo soo mott, daut de Menschen bloos daut nich kunnen bejriepen, dee wieren opp Ieed. Daut es daut. Weet jie waut, see wullen dise goldne Dinja metjäwen, toom Gott sajen: "Du hast jewonnen, wie haben vespält." Oba bloos een Stootje. Daut es mie sea interessaunt, wan ekj dit mol äwaläsen deed, woo haustich Menschen vejäten doonen. Oba nu hauden see daut kloa, dee wudden sajen: "Gott, du hast jewonnen." Kjikj mol, hia fangen see wada von Ägipten aun to räden. Mie es daut interessaunt, wan eena mol werkjlich bloos de 10 Plagen mol eemol äwagonen, waut daut to bedieden haud, waut fa Jetta de Ägipten hauden, daut Gott deed dise Plagen noppbrinjen, krakjt jäajen de Jetta, waut en Ägipten wieren. Wudd noch een interessauntet Thema hia jäwen. Oba weet jie waut, dise Menschen wisten von Ägipten, waut doa passieet wia. Weet jie, en onse Uagen hia mol, wan wie läsen dan von de 10 Plagen, waut Gott doa raufschekjen deed, fa ons es et bloos, wie nämen een Buak, wie läsen daut, wie haben dee schmocke Bilda, waut Kjinja tuschen un soo wieda. Oba weet jie waut, kjikj mol, waut mie kloa jeworden es, wan Gott nich haud Mot jehaut, gaunz Ägipten wudd wajchjelascht sennen, doa wudd kjeen Mensch sennen, wua hee wia. Soon Gott hab wie. Dee haft de Krauft, om soone Dinja to doonen. Weet jie waut, Gott wia jnädich. Weet jie waut, hee haft noch emma Leew fa Menschen. Un hee hilt sikj noch trigj, daut nich gaunz Ägipten wajchjelascht wia von dise Welt. Weet jie waut, de Filista uk hia, dee hauden waut jelieet, oba weet jie waut, dee lieren schwoa. Un ekj woa mol aun, wie Menschen lieren uk emol schwoa. Wie weeten väl Dinja von Gott. Wie weeten krakjt, waut hee velangt haft von ons. Weet jie, de Jefoa es, wie doonen daut goanich. Wie weeten goot, wie sellen ons Frint vejäwen. Wie sellen Papa daut lonen loten. Dan doo wie wada nich. Kjikj mol, Gott haft Mot. Jo, daut es voll Jnod, voll Leew. Oba weetst waut, Gott es uk soon Gott, wan ekj nich horchen well, krakjt soo aus Elren äare Kjinja noch mol motten belieren, dan woat Gott mie uk belieren, daut ekj mol lieren doo, daut ekj mol to Erkjantnis komen doo. Un hia deit Gott uk schaufen. Aus ekj daut äwaläsen deed, ekj weet gaunz jeneiw, Gott haft de Filista leef jehaut. Weetst waut, dee Menschen, dee wullen bloos nich omwenjen. Dee hauden daut kloa, waut see jleewen deeden. Dise Filista, dee hauden werkjlich goode Uasoak toom Angst haben. Dee hauden Angst, wäajen see wullen nich han, see wullen soo onschuldich sennen aus Farao wia. Waut hee doa säd to Gott: "Nä, ekj doo daut nich." Un Gott haud aul majchtich jewäsen, nich soo mank an doa. Oba nu fungen see aun to twiewlen. Daut es mie soo interessaunt, wan ekj äwagonen, de mea mol ekj daut äwaläsen, de mea Dinja docht mie rut. Weetst du waut? Nu komen see bie dän Punkt, nu fangen see aun to denkjen, dan auf eemol sajen see dit: "Na, veleicht es et doch nich von Gott. Veleicht passieren dise Dinja bloos jrod soo." Nu fangen see aun twiewlich to woaren. Met aule Dinja waut passieet sent, nu weeten see wada nich gaunz jeneiw. Oba weetst du waut? See motten dise Dinja doonen. Wie finjen daut en 1. Samuel 6, Varsch 7 bat 9. Ekj well bloos een poa Dinja hia läsen. Hia sajcht: "Wie haben een Kart", Kart meent een Krota. Een bät een Bilt es dit. Daut es een bät een Bilt, okay? Kjikj mol, hee sajcht hia es dit, wie haben een Krota met twee Malkjkjieej, waut sent noch niemols een Joch oppjelajcht. Hia sent twee Malkjkjieej, dee haben een Joch bowen. Un hee säd, see sellen nuscht en Staut haben. Ekj weet nich, woo see met dise Rezapt oppkomen doonen, oba dit es, woo et dan es. Nu haben see de Joch oppjeloden, hee sajcht, dit sellen see haben, de twee Malkjkjieej. Hee sajcht, jo, niemols een Joch bowen haben, jie sellen dee däm Kart, däm Krota aunbinjen, ooda aunstalen. Un jie sellen de Kjalwa wajchnämen von an. Dan sell jie de Arche von däm Herrn loosloten, sat daut opp dän Kart nopp, okay? De Arche saul opp dän Kart nopp jesat. Un weetst du waut, ekj finj dan en Oole Tastament, de Israeliten hauden kjeenmol Frieheit, de Arche opp dän Krota nopp to saten. Daut wia jäajen Gott sien Jesaz. Hee säd: "No, jie sellen nich." Oba de Filista wisten nich bäta. See wullen daut opp een Wajch doonen, bloos toom wiesen, daut Gott doa wia. Nich soo aus een Flies, wan wie doa aunsaten. Hee sajcht: "Wie haben de Arche von däm Herrn un sat opp däm Krota. Nu woa wie de goldne Dinja doa hanstalen, waut wie am wellen trigjjäwen aus een Trespass, daut meent, wie sent sorry, ons deit daut leet." Jo, nich daut see bäta wellen, oba dit deit ons leet. Nu hab wie jenuach Schacht jekjräajen. Nu woa wie aundasch, nich soo? Oba hee sajcht, es dit, un dan sell wie daut hansaten, un dan schekjt et wajch, lot et gonen. Un dan doot kjikjen. Wan et woat opp däm Wajch gonen no sien ieejnet Launt, to Bet-Schemesch, dan haft hee jedonen to ons dise groote schlajchte Dinja. Soo, hia sajcht et dit, kjikj mol, wie woaren de Malkjkjieej met de Krota un de Arche doa nopp, dan woa wie han. Soo, ekj näm daut met, soo dit es een Wajch jewast, daut haft twee Wäaj jegonen. Soo, dee sajen, wan et dis Wajch woat gonen, dan weet wie gaunz jeneiw, daut es Gott jewast en onse Medd, de Gott von Israel, jo, däm Gott, waut wie kjanen dan, aunerkjanen dan aus ons Gott. Dan weet wie daut. Dan sajcht Jesus dit: "Oba wan nich, dan weet wie, daut es nich siene Haunt, waut dit haft jedonen, daut es bloos passieet." By chance, na, opp Enjlisch, jo. Daut es bloos jrod soo met eemol onse Tiet jewast, jo. Soo, nu wellen see daut Proofstekj moaken. Jrod soo aus wan irjent waut too schwoa es fa Gott, nich soo? Un Gott weet sikj goot met dise Sach. Un hee luat daut, hee well sikj majchtich wiesen hia met de Menschen. Daut hee sajcht: "Ekj sie Gott." Dee sellen am Aunerkjanunk jäwen. Dan finj wie en Varsch 10 hia, jo. Un de Mana deeden daut soo, daut, dee neemen de twee Malkjkjieej, dee hitchten dee no de Krota, un dee deeden äare Kjalwa wajchnämen. Na, nu wellen see mol seenen, waut passieren wudd. Wudd et een Wajch gonen ooda de aundre Wajch? Wie Menschen dan noch mol Centen enne Hecht schmieten, jo. Seenen see, Kopp ooda Säl, soo, waut es goot sennen ooda schlajcht sennen. Dit sent soo Dinja. Dit haud sikj mea aun daut. Bloos dit es noch väl dolla waut aunjestalt, because, weetst du, jie Veefarma, jie kjanen daut. Ekj hab hia schon mol jesajcht, jo. Jie, wie kjanen, wan de Kjalwa woat wajchjenomen, de Kjieej brellen lang un eent nich. Soo, dee wellen hia enne Haunt, de Kjalwa well no Mame. Oba daut passieet hia nuscht es daut. Nuscht es daut. De Kjalwa haud een Foot jenomen. De Kjieej, dee jinjen opp äa Strakj doa. Dee wisten krakjt, wua see han wullen. Un ekj näm daut soo, Gott wist sikj met dise Sach. Hee wull de Menschen mol wiesen, daut ekj sie dee, waut dit jedonen haft en june Medd. Jie sellen nich twiewlich sennen. Ekj sie doa. Un wada, weetst du, ekj finj nuscht nich, daut de Menschen wellen omwenjen. Un ekj jleew, daut wia uk rajcht nuscht nich schwoa fa Gott, dise Dinja doonen. Soo, daut woat wajchjeschekjt von de Direction von Bet-Schemesch. Un dee jinjen doa de Lenj un jeneiw uk. Dee namen krakjt de Jrenz, daut wees, daut Gott aul dise Dinja jedonen haud. Un dan, soo, nu wisten see daut, haud Gott werkjlich jedonen. Soo 7 Moonat hauden de Juden nu jelieet, daut, jo, daut wia een Kjrich passieet, äare Arche wia fuat, Gott wia de Wajch. Dan haud see eemol eene Froag jewast: "Wuarom haft Gott ons veloten?" Wuarom haft Gott ons unja de Filista jesat, daut wie motten soo unja dit lieden, daut et schlajcht jeit un soo wieda? Un hia mol eene Froag jehaut, weetst du, hab ekj mol, sent wie uk soo kortsechtich? Gott haft je foaken en de Bibel jesajcht, em Oolen Testament besonda to Israel, hee sajcht, wan jie woaren dise Dinja doonen, dan woa ekj junt säajnen. Oba wan jie dee nich woaren doonen, ekj woa junt strofen, sajcht hee. Un daut es hia mol, waut hee hinjaraun sajcht, es daut, un dit Volkj hia, weetst du waut, no. Un weetst du, wuarom dit aules passieet wia? Wäajen sien Volkj haud am wada onjehuarsom jewast, dee horchten goanich, waut Gott jesajcht haud. Dee hauden framde Jetta en äare Medd doa. Wan wie seenen dan, daut Gott brinjt aundre Velkja, lot et Heiden sennen, om Gott sien rutjewäldet Volkj em Oolen Testament strofen, wie weeten daut, dee hauden onjehuarsom jewast. Daut finj wie derchwajch, nich soo? Soo, hia woat mie een poa Dinja kloa. Wan wie Schwierichkjeiten en ons Läwen haben, daut meent goanich emma, daut Gott doll äwa ons es. Weetst du, wie kjennen maunchmol soon Bilt haben, daut wan ons aules scheef dreien deit, nuscht nich schaufen deit, jeit nich no ons Wunsch doa, dan kjemt ons maunchmol de Jedanke, dan es Gott doll äwa mie. No, horch mol, daut es goanich doll. Waut ekj saj maunchmol to eene Persoon es dit, ekj, wan wie soo doa feelen, dan saj ekj, prief dien Hoat mol. Best du fa Gott? Best du aum Horchen? Best du gaunz vellich fa Gott? Wan ekj saj maunchmol väl dolla Gott en Christ sien Läwen, besonda Kjinja Gottes, hee deit maunchmol de Dinja nenkomen loten, om ons met dolla testen, proowen, daut wie stoakja woaren en ons Läwen. Daut es goanich eene Strof. Daut es om ons stoakja moaken, daut jeistlich rein moaken, nich soo? Oba wan Israel wort jestroft, es daut, Gott säd, de Strof wia krakjt wäajen, dee hauden am nich jehorcht, dee hauden schlajchte Enstalunk no am. Un dise Kjinja Israel, weetst du waut, en dise Tiet hia, besonda hia, dee wieren noch een gaunz immoralischet Läwen, dee deeden aundre Jetta aunbäden, waut emma see aunkaum. Un daut Gott haud eene Uasoak toom an strofen. Gott, daut wia goanich kolt ooda jäajen an. Oba hee säd, ekj well junt han, jie sellen mie aunbäden. Wie finjen daut, aus Gott de Kjinja Israel no Ägipten brocht un Kanaan nenn. Un Gott säd to an, dee sellen aules ombrinjen. Horch mol, aules. Oba dee deeden goanich. Dee wieren nich mol daut jehuarsom, because Gott wist daut, wan wie nich horchen, dan lota, dan kjemt de Tränen. Un daut passieet met dise Volkj hia, dise gottloose Menschen hia. Israel brocht dee goanich om, soo aus Gott jesajcht haud. Un dee Menschen, dee wongen äa wajch, äa Hoat wajch von Gott. Un Gott sach daut aul. Un hee säd to an, doot mie horchen. Oba dee hauden wada goanich. Un doaderch deed Gott an wada strofen. Ekj hab maunchmol jedocht, aus de Ark trigjkjemt, doa de Städ, wua dee hanjeschekjt hauden, de Kjieej, dee schlapen en däm Krota bat doa. Un dise Menschen doa, dee seenen daut un dee sent soo en Schock, jo, dee vefieren sikj. Nu es de Ark hia trigjjekomen, woo schauft dit? Oba weetst du waut, en äare Freid, waut see doonen es, see doonen de Ark nämen, ooda dee raufnämen, jo, nu foten see daut wada aun. Waut Gott haud jesajcht, bloos besondre Mana sellen aunfoten, nämen daut doa rauf. Un weetst du waut see doonen? Dee doonen Holt aule twee Haken doa un dan see de Kjieej opfren doa, daut see Gott aunbäden doonen. Oba waut hia passieet, noch een Dinkj. Hia sent de fief Äwaschte von de Filista, dee stonen enj auf un dee kjikjen doa. Un nu seenen see daut, dit stemt. Because I guess dee jleewden äare Soldoten daut nich mol, wan dee waut jesajcht hauden. Oba nu sellen see selfst seenen, hey, dit es Gott hia. Dit kjenn wie nu seenen. Weetst du waut, de Kjinja Israel hia, un dee waut jejleeft haben, dee wudden sea, sea wellen Gott aunieren, nich soo? Weetst du waut hia passieet, daut 70 Mana kjikjen doa nenn. Un horchen nenn. Dee moaken daut op un Gott schleit dee plötzlich doot. Weetst du waut, see wisten daut bäta. Gott haud an aul lang tojesajcht, jie haben kjeene Rajcht nenn to kjikjen, jie sellen nich opmoaken. Wan daut hia effentlich es, jie sellen daut tojedakjt haben. Daut es een heiljet Dinkj. Bloos soone Menschen kjennen aunfoten. Weetst du waut, jlikjjeltich. Krakjt soone Dinja doonen, waut Gott haft gaunz kloa nä jesajcht. Un Gott stroft dee. Weetst du waut, dan kjeem bie de Juden eene groote Forcht nenn. Ekj well de Varsch hia noch läsen. Daut es 1. Samuel 6, Varsch 19. Hee sajcht, dan schluach hee de Mana von Bet-Schemesch, wiels dee hauden en de Arch nenjekjikjt, un hee haft, kjikj mol, hia sent de Zahlen, ekj must een Stekj studieren met dit hia. Hia sajcht et 50.070 Mana. Ekj well nu mol läsen dan. Daut stemt nich. Woo wudd soon kjlienet Darp doa 50.000 Menschen haben, 50.000 Mana? Soo, ekj kjikj dan no, some Mana, waut de Bibel dan utlajen, waut eena een bät Respekt haft, jo. Some sajen daut dee 70 sent doa jewast, oba dee sent veleicht soo väl wieet jewast. Dee haben een bät eene Zahl biejedonen, nich soo? Oba ekj wudd soo vestonen, daut wieren 70 Mana, waut Gott haud dootjeschloagen. Un dan sajcht et hia en de Mana von Bet-Schemesch, see säden: "Na, wäa kaun jäajen ons heilja Gott stonen? Wäa saul fa de Haunt gonen von ons?" Soo, dee schekjten messengers, de Menschen aun de Städ. Un dee säden, de Filista han ons de Arche von däm Herrn trigjjebrocht, komt un nämt daut met. Nu wellen see daut aul nich mea. Nu haft Gott ons dit hia mank an jedonen. Nu sajen see, dit well wie nich mea han. Waut ekj hia seenen doo, weetst du waut, ekj jleew, Gott wia meed, daut daut Volkj emma soo dit deed. Dee horchten nich. Nu, aul daut, un ekj wudd jleewen, dee wudden daut aula ieren un mol denkjen aun waut Gott jesajcht haud, oba daut passieed nich soo, daut nich soo. Un Gott must an wada strofen, un daut hee deed. Un see hauden siene Arche wada opp soon Wajch vehaundelt doa. Is hee hieeden von dise Schlacht doa. De Israeliten von daut Darp von Kiriath Jearim kjeemen doa han, däm de Arche holen. Un dee brochten doa eenen Maun, dee heet Abinadab. Un dee wond opp een Eema. Abinadab wia de Sän von Eleazar. Un dee jinkj derch siene Reinijunk, daut hee kunn fa de Arche sorjen doa. Un weetst du, ekj hab mie jedocht, wuarom neemen see daut nich trigj no Shiloh? Un lota, aus ekj wieda läsen deed, wort mie daut kloa, because Gott säd, no, daut woat nich mea doa han gonen. Doa hab ekj foadich met. Wua ekj finj dan lota, daut Kjennich David brinjt daut no Jerusalem, nich soo aus hee doa aunschaufen deed. Oba hinjawäajes, doa deed uk een Maun sien Läwen velieren, un dee noch bekaunt es, nich soo? Dee Haunt wort opp een Krota oppjelot un dan fangt hee aun to schocklen. Un een Maun, hee denkjt, soo waut veleicht rauffaulen, hee pakt daut aun, schieet daut aun un plötzlich schleit Gott am doot. Because Gott haud jesajcht, jie schieren daut nich aun. Daut es nich mien, daut es een heiljet Dinkj. Daut well ekj en ons Aunjedenkj han. Un de Menschen nich vegauten woaren. Emma wada. Un waut ekj finj hia es dit, daut dise Arche, dee bleef hia bie fa 20 Joa bie dise Städ, waut Kjennich David ieescht wada daut kjeem holen. Un dan komen wie hia bie Samuel. Ekj well een kjlien bät wieda näakjste Kapitel 7 aungonen. Daut es noch nich soo lang wieda hia. Un nu han see, haft Gott doa een Profeet, dee heet Samuel, wie finjen siene Jeschicht, wua hee een kjliena Jung wia, dee hieed Gott siene Stemm doano un docht, hee wia 6 wia. Un hee es de ieeschta, waut Israel äare twee Kjennichs woat salwen, daut sent Saul un David. Soone Oabeit haud hee doa. En 1. Samuel Kapitel 7, un doa Varsch 3 un 4 sajcht et soo, steit: Un Samuel räd to aule Hus von Israel un säd: Wan jie woaren trigjkomen no däm Herrn, ons Gott, met jun gaunzet Hoat, dan sell jie de framde Jetta von junt wajch. Horcht mol hia, waut Samuel säd. Hee sajcht, wan wie wellen werkjlich Gott deenen, dan doot de Jetta mol ut jun Läwen rut. Ekj weet nich, see en jieda Hus, daut see doa aundre Jetta hauden, waut see aunbäden deeden. Oba hee sajcht hia, wan jie wellen werkjlich no Gott komen, dan gaunz, nich haulf. Dan doot de Jetta mol ut jun Läwen rut. Un ekj jleew, weetst du waut, ekj jleew, Gott sajcht to ons, krakjt soo goot vondoag, wan wie Dinja ver am han, doot dee doa rut. Hee sajcht, ekj well de ieeschte Städ en dien Hoat han. Ekj well dien Gott sennen. Dan mott seenen, waut ekj well doonen fa die. Oba dise Israeliten hia, Samuel sajcht, daut dee aule Jetta, hee nant an een bät bie Nomen opp un soo wieda, you know, moakt jun Hoat reed fa däm Herrn, deent am auleen. Un hee woat junt von de Filista loosmoaken. Weetst du waut, waut mie interessaunt es? Weetst du, ekj finj hia mol waut interessaunt, waut ekj aum läsen deed. Dise Israeliten hia, dee han nu eene Erwachunk jehaut. Nu well wie Gott deenen. Jo? Oba daut rieekjt mau soo un soo lang. Wan et schlajcht es, dan komen wie trigj no Gott. Wan et eemol wada noch goot es, dan vejäten wie von Gott. Dan ha wie daut goot. Ekj jleew, en ons Läwen vondoag, wie han maunchmol Gott soo aus een spare tire en ons Foatich. Jo, wan et aula ut es, dan mott wie, dan bruck wie Gott, nich soo? Un Gott sajcht, ekj well nich soone Stellunk han en dien Läwen. Ekj well Numma eent sennen en dien Läwen. Ekj well en aule Dinja en dien Läwen Poat aun han. Un weetst du waut es, Samuel dee toopholt bie Mizpa, nant sikj daut, Varsch 5. Hee säd, "Gather all Israel to Mizpa." Holt dee aule toop, un ekj woa fa junt bäden. Un soo dee kjeemen toop hia en Mizpa, neemen Wota, gooten daut ut ver däm Herrn, un dee deeden fausten dän Dach un säden, "Wie han jesindicht jäajen däm Herrn." Un Samuel deed rechten de Kjinja Israel bie Mizpa. Hia es wua de Armee oppkjeem. Nu komen de Filista wada aun. Dee han nuscht jelieet. Best direkt nuscht jelieet. Hia es, woo aul dit passieet met de Arche en äa Launt. Un nu kjemt Israel toop, nu holen see äare Armee wada toop, nu wellen see Kjrich fieren. Daut es nich soo. Dee han dus nuscht jelieet, waut Gott wia. Ägipten haud sea väl jelieet, jleew ekj. Jo, dee hauden eene gaunze Armee vespält. Oba weetst du waut, de Filista han noch nich jelieet. Hia sajcht et en Varsch 7, nu komen de Filista, hia met de Kjinja Israel toopjekomen wieren bie Mizpa. De Herren von de Filista jinjen opp jäajen Israel. Aus de Kjinja Israel daut hieeden, dee hauden Angst fa de Filista. Soo de Kjinja Israel säden to Samuel, "Doo nich opphieren met rutroopen, de Herr ons Gott fa ons, daut hee mucht ons raden von de Henj von de Filista." Un weetst du waut, Samuel deed een kjlienet Laum nämen, deed een Opfa moaken. Dan Samuel roopt rut no dän Herrn fa Israel, un de Herr hieed am. Un weetst du waut, hia es, wua Gott wada siene stoakje Haunt wiesen deed, daut sach ekj een grootet, een bät Jerummel un soo wieda. Daut de Menschen, de Filista vespälen dän Kjrich. Un de Kjinja Israel, dee von Mizpa, dee jinjen de Filista aun, dee hinjaraun, un dee deeden bat Beth-Kar hinjaraun. Un waut hia moakj ekj daut, Gott holp an. Wan de Kjinja Israel rutroopen deeden, weetst du waut, daut dieet bloos bat daut näakjste Kapitel doa, dan komen see bat eene Städ, wua see Gott aufsajen doonen. Wua aul dise Wunda, waut Gott haft jedonen, nu sent see bat de Städ, nu doonen see Gott aufsajen. Jie froagen veleicht, woo? Okay, dit es wua de Kjinja Israel komen, Samuel doa, un see sajen: "Moak ons een Kjennich, soo aus onse Nobasch han." Jo, vestonen? Met aules, waut dee beläft hauden, aule Dinja, waut Gott jewäsen haud, dee sajen: "Wie wellen Gott goanich. Wie wellen leewa een Mensch han, waut Fleesch un Bloot haft, een Mensch, waut sindjen deit, een Mensch, waut selfstsichtich es. Wie wellen leewa soon Mensch äwa ons han, aus de Herr ons Gott." Daut es trurich. Dee sajen: "Wie wellen leewa daut deenen aus Gott." Weetst du waut, see denkjen, soon Mensch, dee woat ons met Frieheit, met aules jäwen. Un Gott väl too strenj. Weetst du, wua Gott strenj wia? Daut wia krakjt, wua de Menschen onjehuarsom sent. Dan fangt Gott aun to schaufen en Mensch äa Hoat. Wan daut nich jenuach deit, dan haft hee von buten Druck oppjedroagen. Un ekj jleew, Gott schauft vondoag krakjt soo goot. Ekj jleew, Gott haud et en Leew jedonen. Gott wist daut, waut wudd passieren, nich soo, oba ekj denkj mau, soo, woo wee am daut deit, wan sien ieejnet Volkj am aufsajen deit un sajcht: "No, wie wellen leewa ons ieejnet han." Un kjikj mol, woo deit Gott en ons Läwen aun, hia ons Kjinja Gottes aun dan, oba wie han aundre Jetta uk en ons Läwen. Maunchmol es et, wua ekj schauf nu, väl mol Alkohol un Drugs un soo wieda. Daut kaun uk noch gaunz aundasch sennen. Daut kaun Oaja sennen, Oabeit sennen, veschiedne Dinja, waut wie ver Gott trakjen doonen. Un ekj finj daut soo kloa em Oole Tastament, Niee Tastament, Gott sajcht: "Ekj well dien Gott sennen. Du saust mie von gaunzem Hoaten, Krauft, Läwen, Seel, aules leef han. Du saust mie deenen." Weetst du waut, de Kjinja Israel deeden daut goanich. Dee hauden aulewäajen tweschen an noch sest waut, nich soo? Un woo Gott daut to seenen kjrieech, waut et wia, un Samuel, dee jinkj et soo schlajcht, finj wie en de Jeschicht uk, woo Samuel et soo deep em Hoat nenjinkj, oba Gott sajcht: "Weetst du waut, dee sajen die goanich auf, dee sajen mie auf. Dee wellen leewa daut han, oba weetst du waut Gott sajcht, waut passieren met an? Doa woaren väl Dinja oppkomen, waut goanich aundasch wudden, wan Gott Gott wia." Well, Gott blift Gott, nich soo, oba nich hia Gott es doa. Soo, un trigj gonen dan hia, wua de Arch wort von Shiloh rutjenomen, no de Kjrichsstap nopp, wort faustjenomen. Un weetst du waut, nu sagen dee daut, un dit, daut de Arch wajch wia von an, daut hauden de Juden uk nich vejäten. Oba weetst du waut, Gott haud uk nich vejäten, waut de Juden doa jedonen hauden, un aundre Kjennichs jewält, daut dee wullen sest wäm han, nich soo. Un ekj finj hia en Jeremia 7, Varsch 12 bat 14, fangt hee aun. Hee sajcht es dit, Gott sajcht to de Kjennichrikj von Juda: "Go no de Städ bie Shiloh, wua ekj eemol ha de Stiftshitt hanjestalt, waut mien Nomen druach. Kjikj mol, waut ekj doa deed, wäajen aul daut Schlajchte, daut Beese, waut mien Volkj, de Israeliten, deeden." Dan sajcht hee es dit, un aus jie dise beese Dinja deeden, sajcht Gott, ekj räd to junt, un ekj ha Tiet äwa jesajcht, wada un wada, oba jie horchten mie nich. Ekj roopt rut no junt, oba jie deeden nich mie Auntwuat jäwen. Soo ekj deed Shiloh gaunz tonicht brinjen, destroy. Un ekj woa nu dis Tempel dolbräakjen, doa tonicht brinjen, waut mien Nomen drajcht. Un dis Tempel, waut jie toovetrut han fa Help, dise Städ, waut ekj junt jejäft ha, junt un june Nokomschoft. Soo, de Juden hauden niemols vejäten, waut Gott jesajcht haud. Gott haft jesajcht: "Kjikj, wan jie dit woaren doonen, dan woaren dise Dinja hia passieren." Ekj haud dise latste Tiet doa biem Centro, ekj kjeem met dise Jedanken. Ekj läs daut Buak Jona. Un dan kjeem ekj bie dise Jedanken, wua Jona sajcht to an: "40 Doag, dan woat junt omjebrocht woaren, jie woaren tonicht brinjen." Oba daut passieet je goanich. Dan kjeem mie de Jedanken aun, na, haft Gott jeloagen? Haud Gott werkjlich doa eene Läajes jedonen? Because Gott haud je jesajcht, et sull passieren, nu passieet et nich. Waut dan? Well, ekj wist daut, Gott deed nich läajen. Soo dan funk ekj aun to sieekjen. Un ekj jleew, wie krakjt en Jeremia, doa sajcht hee uk soo staut. Hee sajcht hia, wan daut Volkj, waut ekj ha Urteil oppjesproaken, waut ekj woa doonen, wan dee Buße deit un endren deit, dan woa ekj nich opp daut noppbrinjen, waut ekj vesproaken ha. Ah, dan docht ekj fuaz aun Jona. Jona säd 40 Doag, dan. Oba weetst du waut, daut gaunze Volkj wonk om un deed Buße. Dee wonk no Gott. Dee deed daut leet vom Hoat. Soo, dan jinkj mie wada kloa, Gott haud nich jeloagen. Krakjt soo hia, Jeremia 7, Gott sajcht, waut hee woat doonen, wuarom hee daut deit, waut doa es passieet, nich soo? Hee moakt daut kloa, wuarom hee an veloten deit, wuarom daut rajcht es. Un de Juden wullen äa Wajch han, weetst du, toom Gott moaken un äare Sied sennen, dan holen see siene Arche doa, waut Gott heilich hilt, holen see opp de Kjrichsstap nopp. Nu dochten see, nu mott Gott. Oba weetst du waut, horch mol hia, ekj jleew maunchmol, wie Menschen doonen uk soo doonen. Wie wellen han, Gott saul ons Well utfellen en ons Läwen, waut ons jankren deit. Un weetst du waut, Gott, dee spält daut Game goanich. Weetst du waut, Gott woat emma un emma sienen Wajch kjrieen. Doa woat kjeen aundra Wajch sennen. Waut wie doonen em Jebäd no am komen, wie froagen fa Dinja, waut wie weeten am jefelt. Wie doonen nich Gott väasajen. Wie sajen goanich, woo hee mott. Kjikj mol, krakjt soo aus de Israeliten dochten, nu wudden see emol waut aundren, dee hauden am nuscht aunjedonen. Dee haud bloos noch siene Macht noch väl dolla jewast, aulewäajen. Un kjikj mol, soon Gott hia, waut ekj hia see em Oole Tastament, deeselwja Gott, de aulmajchtja Gott, dee es däm wie aunbäden doonen. Un weetst du, hee well han, wie sellen ons unjadonen stalen bie am. Nich wada ons stoltet Hoat loten äwa däl komen, wada ons eenen Wajch han. Nich aundre Jetta ver am han. Wan wie sajen, wie sent Gott siene Kjinja, dan woa wie daut uk hoolen soo doonen. Siene Woakjen doonen, siene Jebooten hoolen, waut hee ons jesajcht haft. Ekj kjikj emma soo dit, Gott well han, daut wie sellen hanjejäft sennen aun am. Un nich am väasajen, waut hee saul doonen, oba jehuarsom sennen. Waut jie en de Bibel finjen, wie aule Städen hia, wua Gott haft jeschauft, wua hee deit, wua hee leiden un fieren deit. Un ekj jleew, daut es krakjt soo goot vondoag. Fa siene Kjinja, wan wie jehuarsom sent, Gott woat ons säajnen. Hee woat noch goot jäajen ons sennen. Weetst du waut, wan ekj aul goot bäta weeten doo. Nu noch jäajen Gott komen, daut es, Kjinja Israel hia deeden soo foaken. Dee hauden bie Gott jekomen, dan deeden see wada krakjt jäajen Gott. Un dee wisten daut. Un weetst du waut, dee hauden noch Shiloh, dee hauden de Städ, de Stiftshütte, dee hauden de Arche doa, dee hauden rein aul dee Dinja doa. Un dan wälden see sikj noch eenen aundren Wajch to gonen. Oba vondoag dän Dach, weetst du waut, wie Menschen uk, wie han de Bibel, wie han Kjoakj, wie han CDs, DVDs, wie han aul dee Dinja. Wie woaren Dinja jewant. Ekj jleew, de Israeliten deeden uk. Ekj jleew, Menschen endren goanich soo sea von aul dee Joaren. Oba kjikj mol, wua wie daut kloa han. Wan ekj hia läsen doo, ekj kjikj hia, es dit, nä, Gott haft de Kjinja Israel jestroft. Oba ekj weet, Gott haud de Kjinja Israel leef, om Dinja, dee Dinja wees, aus dee deeden. Oba Gott wull uk Baste fa an. Krakjt soo goot fa ons. Mien Wunsch wudd sennen, wan ekj, fa mie selfst besonda, ekj denkj emma dit, wan ekj hia nenkjikjen doo, even em Oole Tastament, ekj well de goode Dinja seenen doa, wua Gott well Jemeenschoft met ons han. Krakjt soo aus Jeremia 9,24, hee sajcht, daut wie am kjanen doonen. Un am Aunerkjanunk jäwen doonen. Soo daut Dinja haft Gott Freid aun. Un ekj wensch, wie kunnen daut doonen. Em Nieen Tastament noch väl dolla, aus Jesus no dise Ieed kjeem, noch väl dolla kjeemen dee Jedanken rut, wua Gott Jemeenschoft well han met ons. Un weetst du waut, hee es een leeftolja Gott. Hee haft ons aula leef. Hee haft et emma wada jewäsen, besonda met Jesus no dise Ieed kjeem, fa ons jestorwen es. Soo, ekj well bloos een kjlien bät wada toopholen, de Arche, daut wia bie Gott een sea wichtjet Dinkj, waut hee fa de Kjinja Israel jemoakt haud, toom Aunjedenkj, toom sajen, kjikj mol, dit es een Dinkj, wua daut es, doa well ekj uk sennen, ekj well en june Med sennen. Un kjikj mol, hee jinkj jäajen de Filista, un bie de Filista, well, dee dochten, see hauden een grooten Kjrich jewonnen, wieren aule Dinja passieet. Oba Gott kunn sikj doa noch majchtich wiesen. Weetst du waut, dee steenja Gott, waut actually nuscht nich wia, bloos beese Jeista aunbäden, un dee buagen sikj ver dit hia. Dee wisten, daut dee hauden vespält. Oba dan kjeem waut hia, wua Menschen vesieekjen, jo, Wajch, Dinja rajcht to moaken, nich soo? Un ekj jleew, wie uk. Wie han vondoag een groote Väarajcht. Ekj saj, wie han de Bibel, wie han dän Jeist Gottes, wie han Jemeenschoft, wie han aul dise Dinja. Un ekj wensch, wie kunnen aula tru bliewen. Jo, nich de schwoare Dinja. Wie wellen lieren, wan Gott ons haft jestroft ooda waut aunjedonen, wie han doavon jelieet, wie wellen wieda kjamfen. Wie wellen nich oppjäwen. Kjikj, Gott deit aule Dinja en Leew. Un hee deit en ons Läwen aula.